que Dios tiene un propósito para la vida jóvenes de cada uno de nosotros. ¿Qué dice Efesios capítulo 6 en el versículo 3? 6.1, ¿qué dice 6.1? ¿Saben? Jonathan, ¿qué dice 6.1 de Efesios? Obedeced a vuestros padres en el Señor, porque esto es justo. Obedecer, dice, a vuestros padres en el Señor, porque esto es justo. Y comienza, honra, dice, a tu padre y a tu madre. Pero déjenme decirles, jóvenes, que en el corazón del joven, la Biblia dice, en Proverbios dice que la desobediencia está ligada al corazón del joven. Y Dios no se equivoca. Dios ha determinado todas las cosas y Él ha dejado orden en todo. Y algo de lo que Él dejó para nosotros los hombres, para todos, dice, honra a tu padre y a tu madre. Yo le voy a preguntar cuál es su nombre, señorita. Jenny. Janet, para usted, en su forma de interpretar o pensar, ¿qué es honrar a sus padres? ¿Cómo? Obedecer. ¿Qué más es honrar a sus padres? ¿Alguna otra cosa más que se le ocurra aparte de obedecer? Respetarlos. Ok. Su nombre, por favor, señorita. Dulce. Vamos a ver qué tan dulce es Dulce. Aleluya. Aparte de lo que ya dijo la hermana, para usted honrar a sus padres, ¿qué es? Aparte de obedecer y aparte de respetarlos. Ser honesto con ellos. Mire qué palabra más bonita, la honestidad. Aleluya. La sinceridad. Seguramente ya ustedes o sus padres ya tuvieron algunos problemitas con ustedes, con la gran mayoría de ustedes. ¿A qué me refiero? Ya el papá, ya la mamá tuvo que haber dicho, hija, mire, yo miro que con ese muchacho platica mucho. Ya pues al hijo también, a veces hay padres que no solo cuidan a las niñas, sino también a los muchachos. Y los consejos de ese tipo no faltan en casa. ¿Me estoy equivocando o no me equivoco? ¿Verdad que no me equivoco? Seguro No me equivoco. que te va a pegar el Porque eso es algo normal en el ser humano. Eso es algo que va a acontecer. El Pero allá te va problema a pegar es, más porque para allá va el escúcheme aire. bien, el plan, lo que Dios dejó, Dios es tan perfecto que Él ha dejado todo establecido. Y para nosotros, digo nosotros en mi juventud, cuando yo pues estuve bajo el dominio de mis papás, que Dios ha dejado todo estipulado para que el hombre le vaya bien. La hermana mencionó la obediencia. Déjeme decirle que algo central, algo principal en el Evangelio de Jesucristo para todas las edades. Porque usted no va a ver que un viejito va a querer un culto de fogata. Solo los jóvenes. Háganse un poquito para atrás aquí. Ya la gente adulta ya lo hacen de otra manera y cosas así, ¿me entiende? Pero, escúcheme bien, pero para todas las edades que quieran vivir un evangelio de Jesucristo, si hay algo central, es obedecer. Es obedecer. Y déjeme decirte, joven, en esta hora, si no hay obediencia, no hay nada. ¿Amén? Y muchas veces el Padre da un consejo que a nosotros nos parece malo, nos parece pesado, o nos da una palabra que nos parece a nuestro parecer dura. Pero esa palabra, ¿para qué va?